Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tharejit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Silonijan Zen number aroi arong lang chingdudam pen apran kedamjui karlitang Wilson Bey kachethang arbang arpum kelong pon. Saint Jenny Self Help Group atum pen paper plate keselam a-machine kangpu pon. KKCM hang athek ingdeng throk Volongkom Aji Sport Complex along ketalon mesen pen pachun pon. Kuligaon Sport Associations atum pen chepatirpi ponsi Intermen Football Club Tournament kepathu pangcheng bomlo. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Borpathar Police Station keparlo pon Vomulangso Made Silonijan number aroi along kedamtang Chithi niphai 16 arni Langso Bey Killing arong amek Rajesh Bey lapen ke Sikha Engtipi atum asopo atakvam Wilson Bey arta ningkan 24 atum pen ajirpo atum pen lang chingludamlo. Bonsemi kopai kelangno ajok pensi Wilson Bey abang ke lang jangchoklo. Labangso aphuthak semi Borpathar rekom saki atum aphan birta pisi adim aklong an palidunlo. Lapen SDRF atum pen kiri asai semi dengponlo. Bonsemi lang kethe parpik ajok pensi kedamtang Chithi niphai 16 arni abang ke Wilson Bey abang arpum semi longponpedetlo. Lapen puthot Chithi niphai 17 arni si kiri asai semi dengponthulo. Labangso kiri along pen semi Deopani Jengrongpi arong amekar Joyson Terang lapen ke Rongagra Men Teron arong amekar Samuel Terang atum pen semi kiri along chepadukdun pensi karlitang Wilson Bey kachethang arpum semi longponlo. Laso along Saphapani SGB Jones Timung, Rukison Rongpi, Biren Terang, pherangke Sarbinong Timung atum lapen ke rong asor atum semi adim aklong an palidunsi sai aron ateng pen klemponlo. Laso along semi postmortem aphan Borpathar rekom saki atum pen cheparideng ponsi sai semi klemponthulo. Bokajan pen Rajivson Rongpi, Karbi Longri Abirta. Nangji thong o malang chinglu. Ma itum arai rong si lang chinglulo. Alam hapun ke kabi malang pondet. Setame itum an ke bor-ilo un-edetlo, samnon bom un-edetlo. Masing ke tuwe ta rilo un-edetlo, la sak non adap nangthulo. Patumi ko-an apor lom ne di? Ini ke 1 baji alom tumi. 1 baji. 1 baji alom si vang. Ini ke tuwe yang sama ta rilo, rilo longledetlo. Lasi khang thekdetlo itum na ko song ke phuyang ang nanglo pa phunang koklo ya. আমি ঘটনাটো যোৱাকালি 4:30, 5টামান বজাতে পালোঁ খবৰটো, থানাই খবৰ দিলে। তাৰপিছত আমি যোৱাকালি অলপ দেৰি হোৱাৰ কাৰণে নাহিলোঁ আৰু, ৰাতি দিগদাৰ হয় না অলপ ৰেস্কিউ কৰা। তাৰপিছত আজি পুৱাই আহিলোঁ, পুৱাই আহি 7টা বজাত আহিলোঁ, আহি চালোঁ, জেগা চালোঁ, অলপ সোঁত আছে বেছি, সেইকাৰণে আমি আমাৰ ইকুইপমেণ্ট লৈ নামিব পৰা নগ'ল। খালী মানুহে আমি অলপ চালোঁ, চোৱাৰ পিছত জেগাটোত আমাৰ এজন লোকেল মানুহ আছিলে, যিহেতু পাহাৰীয়া জেগা, আমিতো এক্সপেৰিয়েঞ্চ নাই আমাৰ ইমান পাহাৰত হেৰি কৰা। লোকেল মানুহ আছিলে, আমিও চালোঁ, লোকেল মানুহৰ সহায় লৈ বস্তুটো উদ্ধাৰ কৰিব পৰা গ'ল। তাৰপিছত এতিয়া আমি পুলিচক চমজাই দিছোঁ, চমজাই দিয়াৰ পিছত বডিটো তেওঁলোকে পষ্টমৰ্টেমত নিব। তাৰপিছত এতিয়া এটাই কথা হ'ল, জেগাটো ইয়াত যিখিনি কমিটি আছে, এইটো নহয় বন্ধ কৰিব লাগে, নহয় ইয়াত যিহেতু দুটা ঘটনা ঘটি গ'ল, নহয় এইটো অলপ ভালকে তেওঁলোকে মন ৰাখিব লাগে যে মানুহ ইয়াত আহিলে অলপমান জেগাটো ঠিককে ৰাখিব লাগে, যে কোনোবা নামিছে নেকি, নহ'লে আগতে ইয়াৰ ৱাৰ্ণিং লিখি থৈ দিব লাগে যে ইয়াত এনেকুৱা দুটা ঘটনা হৈ গৈছে, নহ'লে জেগাটো বন্ধ কৰি দিব লাগে। সেইখিনিয়ে আমাৰ ক'ব লগা আছিল। Kepachinidunji abang ke lalo, athe ke ladak picnic spot along maduk le vang setame ladak abang ke kachiri mek si kenangsot, athe ke ladak majok le lang vek thek seta labangso adim along abang ke upai ave, athe lang current dopik, lapen ke non labangso Bey asangho kelonglok ta isi ke khurung arlo lang arlong angkep along si kelong. Lasi ladak ke majok lo vang setame chiripik nangji. Lapen ladak committee atum aphanta kachiningri abang ke lahenlo. Athe ke ongdung atum aning cheparong pen kevang atum dopik, athe ladak koson tong lang kaharno kangdai lone chinine. Apotsi lahai atum aphan abang ke nanglitum kethan un mek si kenangsot. Apotsi langmelo putangte non pen banghini lo, Nepali oso, lapen ke non ladak ke methang akhei amonit si janglo lasi. Ladak committee atum aphan kachiningri abang ke nanglitum jongsi kaike apot, kaike pen tame ning kachibi pen ladak picnic nangcho atum aphan advice mate kethan un mek do pusonte me pari pusi chiningrilo. Tangte nelitum pherangke ahin pen theklonglo, nangli ahin pensi laso Behem arisomar, lang kejangchok behem arisomar aphan nangli ahin masi, mane, body abangke ponpo, tangte labangso alangroi along ko-an aphut karnu dolo nangli ahin pen thanji ma? Ladak abangke phut 15 an dak doji, lapen ke ladak atheke arlong ong chingkep lut amatsi parun-edetlo, la akeng nangjar aphrangsi neli ako akeng odamsi sane sanam longlo. Nangli men lapen nangli pu? Neli men Joyson Terang. Neli rong ke dak Deopani, Jengrongpi arong. Diphu Municipal Board keparpon Rulangso Ward number 12 Sangchi Self Help Group atum pen keklem kelam chebaduk ponsi ason son kachingthur asai simi klem ponlo. Lasonsi Sanjini Self Help Group atum pen keklem kedam kachebaduk pen ajok pensi Chiti niphai 17 arni sitame paper plate keselam a-machine sitame abarim EM Roton Teron arideng pensi ingpu ponlo. Labangso paper plate keselam a-machine kangpu pon along alohi aman pen abarim EM Roton Teron, Diphu Municipal Board Chairperson Sangpi Mira Tissopi, Ward Commissioner Sangpi Rita Teronpi, Executive Engineer Nipu Chandra Dutta, Sanjini Self Help Group along maiphi Kanchan Bangphi lapen ke Sanjini Self Help Group along klem bangphi atum anta chetongdun. Labangso paper plate keselam a-machine ke majok pen kerap hanghepin pensi chenam pon longlo. Lapen kevang selang arni pen sitame lapu-an susi keklem kelam chepaduk pon thusi labangso Self Help Group aphan lapu-an susi pangtang pon thuji lapen aphrang epon thuji aphan ke un-an pen bor-i ponsi kaprek prek a-machine sitame kechenam ponji aphan bor-i ponpo pusi Sanjini Self Help Group a-Kanchan Bangphi Sangpi Sapna Bujwal pen pachini pon. টকা হয়। মানে প্ৰথমত আমি মানে এইটো কৰি দেখুৱাম, তাৰপিছতহে মানে চৰকাৰৰ পৰা কিবা এটা স্কিম খুজিম আৰু সেইটো ভাবিছোঁ। আমাৰ SHG 10জনী মেম্বাৰ আছে, মই ছেক্ৰেটাৰী হয়, সপনা ভুজেল। তাৰপিছত ইমানেই আৰু 10জনী আছে। এতিয়া জাষ্ট ট্ৰাই কৰি আছোঁ প্ৰথমত, এতিয়া আৰু পিছত কি হয়, পাৰিলে আৰু আগবাঢ়ি যাম বুলি ভাবিছোঁ, আৰু চৰকাৰেও যদি সহায় কৰে। অকল পেপাৰ প্লেটৰ বনাই নে? ডিছপ'জেবল গ্লাছ এতিয়ালৈকে নহয়, এতিয়ালৈকে গ্লাছটো কৰা নাই, কাৰণ এমাউণ্ট বেছি গ্লাছৰ কাৰণে। যেতিয়া মেচিন কিনিবলগীয়া হৈ যায়, 20-25 লাখ কিবা এটা বহুত বেছি এমাউণ্ট, সেইকাৰণে এইটো আমি কৰিব পৰা নাই। এইটো গৈছে থ্ৰী আপ গৈছে। তাৰপাছত সেইটো কিবা কৰি আছোঁ, যদি মানে চৰকাৰৰ পৰা কিবা এটা সহায়টো খুজিম পিছত। তো বেংকৰ পৰা লোন পোৱাৰ পিছত আকৌ আৰু কিবা বহুত আছে কৰিবলগীয়া। এইটো আৰু প্ৰথমবাৰ হয়। Karbi aron barim chorkli chophijo anim rokom kepangrum pen lapu-an susi kepangcho pon thuji aphan pu mang ponsi KKSA mate Karbi Kurusar Chingrum Amei atum pen kedamtang 2018 aningkan amahang nangpathek ponlo. Lapen ke kurusar atum aphan pangrum ponsi chorkli chophijo kepangcho ponji aphan sitame KKSA atum pen sai cheklem pon bomlo. Lapen ke KKSA amahang kethek arni sitame nangtalon pon bang bom ason thakthaksi ingdeng throk KKSA amahang kethek arni sitame kedamtang Chithi niphai 16 arni Volongkom Aji Sport Complex along mesen pen ketalon pachun pon. Labangso ingdeng throk amahang kethek arni ketalon pon along pen sitame manpeng kethenei, manpeng kangtunei Karbi Recho Longsing Ronghang, MLA Bidya Engleng, EM Madhuram Lekthe, KAAC Board a Chairman Longki Bey, Bakula Municipal Board a Chairman Hemsing Teron, VDC a Chairman Dorsing Rongpi, KKSA atiripi amaiphu Kanchan Bang, bidisar lapen ke KKSA aro arim atum ta chetongdun pensi labangso ajaimek mesen pen pachun pon. Volongkom Aji pen Rajesh Ronghang, Karbi Longri Abirta. Volongkom Aji along dak ingdeng throk KKSA amahang kethek lo. Lasi dak athepi abang lalo. Kurusar atum kosonsi keklem nangji, kosonsi se amen chethan nangji, kosonsi chepangthir nangji, lahai asai si pini chethan ponlo, ba alangtum ta mahang thek ponlo, lasi pini ke mahang thek arni. Lasi ako kon kevangji apor ke thik thela, kon ningkreng ahut hadak seminar doji, seminar ahutsi angkon koson asai si klem ponji ma chethan pon. Labangso na notice nangji lam waiting. Atumi ta itum press meet dolo. mane tumi isim kehang, athema alangli kedamtang 13 August arni alangli panel discussion lo, alangli chomang atumsi bat lok archo. Laso aphuthak si nelitum hanglo, alang itum aphan keduk pen, ta alang kopi asai lone, tumi vangvedet, lapen nelitum recho aphan ta vangve vang-un-e puta nangthanthe, lapen ako vangji puta nangpupe. Amatsi tumi itum press meet dona ko, lasi nelitum nithom adet pilo alangphan. Lake hadak vang nang. Athema, ya tumi ta pulo, alangli recho ave. Lapen kopi ajoinesi recho ave puma, lapen chomangsi kebat arecho puma. Lasi lahai nelitum tumi kethanji. Alang kachini pos kan ni dulu. Sai itum hadak recho pen danglo, itum danglo, wiki ni sar habe itum dolo, lapen dang kun serong komo mai dolo. Lasi itum alangphan kapire, neng pusi itum hang. Tangte nanglitum kachophabon apor ateng pen alangli vangvedet pulote nanglitum pini action. Kopilo action en? Action mane ilitum ke arju nangkokpo, ko phabon nangkokpo. Athema nang recho alam apatot. Selam kuma. Mana pengki pike. Akhir lo itum ke pili abangke, lasi alang kahani po, vangji pulo he. Seta non ke vang, lasi nithom adet pilo, vang nangji, aron abangke do pulo. Non nithom aphi si alangliphan kehang thu, kedi? Nithom bong tiar pilo. Ini yang kita coba, pada so pisi itum, ada bisa itu bu. Kardom, pini ni arongpik, ingdeng throksi, KKCA, mahang kethek, atau throk kechok, nelitum sen mayat pen, nelitum talon ponlo, ni arongpik lo, kuru ave te nim reng un-e, nim ave te tang reng un-e, nelitum mahang ponlo, chingki ponlo, chethang ponlo. Pen man pen kethe parpik, nelitum kachinghon Dongsing Ronghang Karbi Recho sitame vanglo, nangchetongdun longlo. Pen nelitum kachophabon, Bophong asar, Hima asar sitame nelitum chophabon, karang nelitum anu kaprek hasi ladak nangchepon-lo, nelitum aman apeng pipon longlo. Nelitum athak si kurusar kedo-an, KKCA havar amei kedo-an sitame nelitum kepha ateng ke pini nangchetongdunlo, kake rat aphan don mekar han, han hepinlo, kurusar ta si kehanglo. Non neli ke kurusar puke kali, neli kuadun arsi neli arta dipon kurusar karjaplo. Neli bor-ipo si kurusar kachepaman si bor-ipo. Mo arnisi neli kami hem ri rangta ansose kachelana thekji aphan mo episo eso pen mo arnisi ansose arnam arnisi apor nangtanglok ke arnam arni chelana thekji aphan si nelitum neli tanglo pen kurusar nung karjap. Lapen ning arongpiklo man pen kethe parpik Karbi Anglong Autonomous Council a CEM sir Doctor Tuliram Ronghang, nelitum aphan ning keme pen, nelitum akesung akeboi aphan non memorandum kipi ateng pen sitame, nangmatha ponpo, nangpon ponpo sitame, nelitum aphan ning pathedunlo, lapen non pini aning kangsam pen sitame, alangli nelitum aphan phone nangchedunlo, nangchetongdun ejalo, sitame nangtum amei kechun kemesenji aphan hirjume nangpidunlo pusi alangli nelitum aphan phone nangchedunlo, lapen nelitum aphan dak kenangsot dorde phophe along sitame alangli ning kangsam pen damtang anta nangcherapdunlo, lapen non sitame alangli nangcherapdunlo. Lason dak thaksi nelitum pini Rurang Sina Sarpo kita sitame nelitum ingpu pon-etlo, nangtum la KKCA along nanghumri kelongpo lapen suri sira phari sa sirkep asi amen aphai angbong pen pini pharo khorak phokep akitap la aphai alni sapan pini ingpu pon-etlo. Lason thaksi pini nelitum ning arong thupiklang, nelitum ladak arnam apong vote, inglong phli along pen nangkelodun apong vote sitame nelitum vote longlo, rat pen nelitum oi puthi taram long penlo, Karbi anim non koson ke, kepathir thipji mata nelitum chethan ponlo, lapen nelitum ning arong thupik a, lason ahemtun thepi abangke manteng kedo akehai Bidya Sing Engleng, alangli MLA sir pensi lakh kep KKCA aphan nangpi ponpo, nelitum aphan jongsi cheque tame, ajat tame nelitum aphan isi nangpilote, laso lakh kep nelitum non ason hemtun, kurusar hemtun nelitum phingpo, lapen ansose council pen nanglang ponbom, nanghon ponbom pulo tangte, nelitum ning arongpik pen nelitum methang anim kapangtui aphan klem ponpo. Lapen thu abangke manpeng kedo ladak ahomosti Sir Madhuram Lekthe, EM akehai sitame memorandum along ketok ateng pen CEM sir along chingki chethan kadokave asai amu ke nangchingki pidunpo pulo, nelitum dak kehang abangke Langpher angkang isi arat aphan longle masap sobak forest alongle tame ba pu longle abang lapu khali bichom alongle. Lakhai ingkoi ra isi Borjan MAC constituency keparlo pon Koligaon Lorchiti aklam along Koligaon Sport Association atum pen patirpi ponsi Inter Club Men Football Tournament kedamtang Chiti niphai 16 arni pen kepathu pangcheng pon. Kechengsi arni Sot Youth Club pen Hidipi Engleng Club atum pensi pathu ponlo. Sot Recho Youth Club atum kepathu thek muchot ajok pensi goal 13 an thap ponsi kechengsi kepathu semi chepahai pondetlo. Kechengsi arni kepathu pon along aluhi aman pen Koligaon SGB Kiri Ingti, Koligaon Sport Associations amaiphu Babu Ingti, KSA BDC amaiphu Raju Engleng atum pen chenglok kaprek prek man pen kethidun ta chetongdunsi kechengsi arni kepathu semi mesen pen pachun pon. Bokajan pen Rajiv Son Rongpi, Karbi Longri Abirta. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pagilo. Dome thakme, kardom.